Hais nyob zoo os, nyob zoo cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus na, hnub no ces tshav kub kub tas zog, kuv los thaij qab vaj sib tag rau nej saib lawm. No ces nyob rau lub zos Noom Huais na, lub zos Noom Huais Meej Phav Xais sab Xeev Khuam na. Hnub no mas tshav kub tas zog li na. Taab tej kaj ntug kiag ces yeej kub ib hnub no nkaus li os. Ntawm no los rau tom no ces yog qhov av kuv ua tsev na. No yog kuv tab tom ua lub tsev os, lub tsev ntawm no ces twb txhua av tag no los tab sis mas cov nais xeej no lawv maum ntau lub tsev ces lawv the tag tus khas txiv mas no ces lawv ho mus ua lwm qhov lawm ces lawv tos kom cov no khov lawv mam tuaj ua cov ncej no no ces twb khov khov lawm tab sis no lawv ho thov tias lawv ua yuav tiav tsis tiav tau lawv ua tiav lawv mam tuaj tsa ncej no na. No ces kuv cov tsawb kaus npua lawm, cov tsawb kaus npua no ces twb tau tsib rau xyoo no na, es xyoo no ces yog xyoo cov tsawb no tuag tag thiab cov tsawb no tsis zoo los ces yuav ua kev ua rooj vag nram no los ces ntshe yuav tau muab rho tawm na. Cov tsawb no mas ob xyoo nram ntej zoo tas zog, peb noj cov tsis tsawb no ces peb tau noj thaum niaj thaum xyoo li cov phooj ywg, tab sis xyoo no ces khaj kiag tsis tau noj na. Wb yuav ua rooj vag los nram no los, lub rooj vag ces nyob sab tom no na, los sab tom no los xwb ces zoo nkaus tsheb nkag nyuaj nyuaj yom. Tseem tsheb los ces nkag nyuaj nyuaj ces wb thiaj li pha thaj nas xyoo no yuav ua rooj vag los nram no los, ces muab cov tsawb no tshem tawm ces yuav nrau kev nram no los na. Yuav nrau kev nram no los, los rau pem no, los rau sab pem no, no ces tshav kub tas zog li. Kuv coj nej mus saib tej xab thav thij no tias zoo li cas li cas cov phooj ywg. Txoj kev no ces yog ib hom kev mus rau nraum sab nraum no, sab nraum no ces tseem tshuav ob thiaum zos na. Neeg nyob coob kawg nkaus li os, lub zos no zos Hmoob coob kawg nkaus li, pem hauv zos ces ho yog Nplog lawm thiab. Qhov no ces yog nyob hauv khej thej xab npas tua moos Phav Xais na. Sab moos Phav Xais no ces muab hais tiag tiag lawm hais tias lub moos no xwb neeg tsawg tsawg yom, tab sis mas cov nroog cov zos nyob ob qhaab no mas muaj ntau ntau lub zos kawg kiag li os cov phooj ywg. No ces hnub ib qhov kuv xuas tsheb kaus na, ntiav tsheb caum tuaj kaus. Sab pem no ces thaum ub peb los nyob ces peb tsuas khawb txij tus duab ntxoo los rau tom ntej no xwb, me me tom ntej no xwb ces ntiav tsheb kaus sab pem no twb tias yuav kaus kom ti nkaus puag tom lub hoob nab tom los mus tab sis tod ho yog hoob nab lawm ces ho tsis kaus na yom, ces thiaj kaus li no. Kaus no ces pem no kuj yog nce, pem no kuj nce nyuaj thiab ces lawv ua ib qho me nyuam ntaiv me nce tom no rau pem no. Ces sab pem no ces lub no tsev taws, xyoo no mas ua tsev heev tiag tiag na. Cov no ces yog cov txiv txhais los yog tias txiv mav muab na yom. Tag paj ncw tas zog li os, tsis paub tias nws puas txiv ncw na, ntshe tsam paj zeeg tag xwb os. Paj ncw tiag tiag li na. No txiv ncw tshaj plaws li os, cov no yog cov ntev ntev na, cov ntev ntev loj loj no, qaub qaub ntawd na, cov no ces noj qaub mas noj xab cai heev na. Ncw tiag tiag, xyoo no maj muab. No ces yog tsev taws. Tej no ces muab rhuav tag, wb mas lub tsev taws nyob kiag ntawm no, nyob kiag qhov no, nyob kiag ntawm no tab sis mas muab rhuav, muab nrau ces muab rhuav los ua rau ntawm no. Peb nyob toj siab ces peb rauv taws no cov phooj ywg, rau qhov tias siv fais tej los yeej tau thiab yom, tab sis mas no no lub caij ntuj no ces no no tas zog, Xeev Khuam no ces no no tas zog na ces yus muaj muaj me nyuam ces yus lawv rauv taws kom sov so rau yus tej vaj tsev thiaj li sov tsev na. Ces los rau sab no, no ces yog vaj zaub. Lub vaj zaub no ces twb yuav muab rho twb yuav cog pob kws tam sim no na. Ces ho ua lub tom no thiab, lub tom no ces nkuaj os, tsev qaib tsev os. No ces luaj nkaus lub tsev taws no thiab na, plaub khu plaub. Ces ua lub tsev os tom no, qaib os pw hauv no ces xov cov no cov maib pij ntoo na, tuab tuab tas zog li os. Ua rau qaib os pw ces twb tsis cas pes xov cov tuab tuab no tab sis mas muaj aub thiab muaj tub sab thiab ces ua cov tuab tuab no kom tub sab txhob nyom laib na. Qhov no ces rau pem tom pem hauv zos no mas yog txoj kev av mus rau nrad xwb. Ho ntawm kuv nyob no na yom, no mas txoj kev no mas yog kev yaa na. Peb nyob ntawm hnab thaj kev yaa kiag, kev loj kiag. Ho ntawm no mas nws yog cov zos me, kev me es nkag mus rau nraum cov xuaj cov zos lawm na. Ces qhov av, kuv qhov av ces yeej yog txij nkaus puag nram ntug kev tsheb loj nrad los, txij nkaus puag nram ntug kev tsheb loj nrad los na. Ces los kawg nkaus rau ntawm cov ncej tas neej, cov tas neej xov xov tas neej no ces yog kuv li av kawg ntawm no los. Hmoob nyob coob kawg li lawm, cov muaj los lawv yeej muaj thiab, tshuav cov txom nyem los lawv tseem txom txom nyem kawg nkaus li thiab na. Lub sij hawm no ces tib neeg npaj sua vaj, tu vaj, hlawv vaj es yuav cog pob kws, yuav cog qos cog ub cog no na. Nyias npaj nyias li vaj, nyias npaj nyias li av zom pes zaws los cov me phooj ywg. Tej no ces nyias npaj lawv li vaj li av na. Wb mas ob xyoos nram ntej mas wb thaum no ces yeej cog qos nkaus tab sis mas cog tau ntau xyoo dhau lawm ces zoo nkaus qos cia li lwj na yom. Ntug thiab ntug, koj pib ntug ces nws pib lwj li lawm no ces wb tsis cog lawm. Ces lawv kuj tseem cog cog peb tsob no thiab. Ntshe kuv yuav tuaj thov los ob yav qos coj mus ci noj cas. Kuv mas pom dab tsi los kuv xav noj dab tsi li lawm. Pab tom zos Hmoob, zos Hmoob ces nyob zoo no tiag cov phooj ywg. Hmoob ces txog kiag lub zos Hmoob ces yus yeej paub tias lub no yog zos Hmoob, txog kiag zos Mab zos Sua yeej paub tias lub no yog zos Mab zos Nplog. Hmoob mas nws yeej nyob txawv Mab Sua na, peb Hmoob na. Lawv cov neeg no lawv ziab qos puag tom tej no dawb vog tom no, cov lawv ziab qos, lawv khawb qos los ziab tso ces lub caij no mus yuav no ua caij ntuj nag ces thiaj tau qos pub qaib tej. No yog zos Hmoob thiab. Tom no los Hmoob, tom no los Hmoob. Dhau cov thiaum tsev sab nrad los Hmoob thiab, Hmoob coob tshaj plaws na. Nram no ces rov qab peb tshwm rau puag nram kev loj thiab tshwm rau puag tim nroog tim tab laj lawm. Qhov no rau puag tod ces nws yog peb tshwm rau puag tod, puag tod qaum zos na. Xub kiag puag tom qhov muag pov no kawg nkaus tom qaum zos tod ces nws yog Hmoob du lug thiab. Hmoob sawv daws nyob du lug thiab ces hom kev nram ntej no na. Yuav coj nej mus ncig rau txoj kev es hom kev sab nram qab no. Txoj kev sab nram qab no ces yog ib co Hmoob thiab, ib thiaum tsev Hmoob ib yam no thiab na. Lub zos no mas dav heev, zos Hmoob no. Lub zos no tiag tiag ces lawv hais tias zos Noom Huais na yom. Zos Noom Huais no mas yog lus Nplog xwb na. Ho peb Hmoob mas lawv hu tias zos Pas Qwj no na. Ces nws tseem muaj ib txoj kev nkag nram no thiab. Ces txoj kev no no ces nws tseem muaj ib thiaum zos Hmoob nyob puag sab nram no thiab. No nyob kawg nkaus rau puag tod ces kuv yeej los nyob no tau pab mas li hais tias xya yim xyoo rau ntawm lub zos no thiab, tab sis kuv yeej tsis tau tuaj ncig kom thoob lub zej zog no hais tias es lawv ho coob npaum li cas thiab na. Yeej paub tias yeej coob coob ntag tab sis mas thiaum kev no twb tsis tau tuaj ncig thiab, rau qhov nyias nyob nyias tsev thiab lawv yus tsis paub lawv, lawv tsis paub yus ces nyias nyob nyias ntsiag twb to thiab ces yeej tsis tau tuaj sib xam luaj txog tej zej zog no thiab cov phooj ywg. Ces hnub no kuv coj nej mus ncig zos. Ces nram tej no los puav leej yog zos Hmoob du lug thiab. Qhov no rau puag tod los ib thiaum zos Hmoob no thiab na. Dav kawg nkaus na cov phooj ywg na. Tej zos no mas nyob tuaj kho siab tshaj plaws li. Tej zej zog no ces nyob tau kho siab tiag tiag li na. Nyob tau kho siab zim xwb. Tom tej no na, puag tod puag tod, los rau puag nram tej no. Nram tej no los yeej lub Hmoob nyob coob kawg nkaus li thiab na. Tsam no ces pab no tuaj hlawv qhai yam, hlawv khib nyiab. Tshav kub tas zog ces thaum twg duab ntoo los ntaug kiag rau tej no ces mam pom tib neeg tawm los ua hauj lwm lawm. Teb chaws Xeev Khuam no ces twb yog lub nroog huab cua txias tshaj li os lawm tab sis twb tiv tsis tau tshav li. Zoo li nyob cov huab cua sov sov thiab ua puas tau teb li os lawm, tiam sis yus xav tias yog ua tsis tau no lawv yuav ua tsis tau liaj tsis tau teb thiab. Sab Xeev Khuam no mas lam huab cua txias xwb haj yam ua tsis tau teb li lwm lub xeev na. Lwm lub xeev mas sov sov tas zog tab sis lawv kuj ua tau teb ntau kawg nkaus li na. No ces yog nkauj npua, tu ib tug las npua hauv no thiab. Tom no zaub txhwb na, cov ntsuab ntsuab tom no yog zaub txhwb. Cov no mas tawm los ua hauj lwm thiab, tshav kub dhau ua tsis tau li thiab. Sov dhau, tsam no tsaus ntuj ces pab no mas tawm los ua hauj lwm ncaws av thiab yuav cog pob kws na. Nyias ua nyias li lawm, nyias tu nyias li na. Txog tus aib phij no ces tuaj cheb khib nyiab cheb qhais yam. Ho kuv ces yog tus tuaj thaij video xwb na. Ces tsaus ntuj tuaj ncig taj laj na, los yog lub taj laj Laj Khaib. Taj laj Laj Khaib mus tham xaiv me aiv no xwb lawm. Me aiv tab sis ob xyoo no twb yog muaj khoom ntau zog, ob xyoo tag los los, ob xyoo tag los ces haj yam tsis muaj khoom li. Zaum no tej dab tsi tej xwb. Ntawm no kuv twb yuav ib qho zaub suab, zaub suab thiab yuav taum, yuav qho kua txob. Zaub me me no xwb, taj laj no. Rov qab mus tom no tso. Cov no tsis, ntshe yuav qhov phiaj mus hauv no cas, qhov phiaj no qhov phiaj tshiab tshiab xwb. Cov qhov phiaj no tseem tshiab tshiab xwb, yuav ob lub mus hauv no cas. QR ne kuv tsis muaj nyiaj li os. Yuav xaiv QR pob. Hnub no ces tuaj de hmab tsw qij na. Hnub no ces tab tom pib hlav, hlav nroo ntws na. Ces puag nram no, ces puag nram no twb de tau ib co hauv kawm no, tab sis tsis tau tes thaij, tsis tau thaij nej saib xwb. Twb de tau ib co no na, twb de tau ib qho ntau tsawv no na. Ntxim qab tshaj li lawm cov no na. No coj nej mus de ntxiv na. Nej mam xawb kab no pem yeej tseem muaj thiab tab sis nce ntoo ces koj leb xam zoo xwb thiaj pom na. Tag kov tag los? Tag ces los peb de lwm qhov. Ces peb sib cog pais na, kuv mam li thaij nej saib tias puas muaj thiab na. Sij hawm no ces yeej pib hlav los pib muaj thiab, cov tab tom ntev li ib noos ib noos no mas nws muaj ntau kawg nkaus na. Tab tias ob nthi tom ntej no ces hlav heev na. Tus dej no tsis qis. Ntawm no ces tau ib qho nqa los, dej nyuab thiab cov no ci tas zog na lawm na. Ntau zog qhov nqa ntawm tes no ces twb yog 1 dollar, laj nyiaj dollar na. Rov qab tuaj tej hav zoov no na, rov qab tuaj ncig hav zoov dua lawm, txoj kev tuaj ncig hav zoov no no, ib txoj kev kaj siab tas zog li na, kaj siab tas zog li. Cov txiv neej lawv thiaj nyiam nyiam tuaj yos hav zoov. Tej no puas muaj? Tuaj puag tom no, nce kis pob tsuas no rau tod tso, mam thaij nej saib na. Cov hmab tsw quav los yog tias cov hmab tsw qij no yom mas txhua txhua xyoo peb tuaj de mas nws yeej thiam no mas nws yeej muaj ntau ntau tas zog no tab sis mas xyov cov tib neeg tuaj ntov ntov ntoo zoo nkaus li lawv muab ntov ntov ntoo tsuas tag tais tag cas zoo nkaus li tsis pom li na, tsis pom muaj li na. Lawv muab ntov tag ces zoo li ntoo muab tsuas tsuas ces tuag tag na. Cov no, peb cov ntsis mos no na, cov no xwb tiag los. No ces yog cov hmab no nce ntoo tas puag saud, ntov kom cov no vau los es de na, rau qhov tias cov ntoo loj no lawv muab ntov tag ces tsuas tag cov no lawm. Ces hnub no ces kuv tuaj ntov kiag tsob no thiab ntag, kom cov no qis na. Yuav vau ntag na tam sim no. Vau kiag, vau kiag. Hav hlav puag saud sav. Los rau puag sab nrad. Tais kuv coj nej pais de, peb pais de ua ke na. Tais no xwb tiag, muaj ntsis co na. Qhov tias tsuj tej no ces nws zoo no xwb na yom, ces lawv mus kev co tsawv na. Ntoo no ntoo nkig nkig xwb, noog dub plaws. Yuav pais cas? No ces los hlawv teb, tshav ntuj kub tas tas li na. No yog cov niag quav nroj, lawv yuav muab tseb zaub nyuj rau na. Cov no ces hlawv rau ces zaub nyuj hlav ntsuab xiab tuaj. Tej no ces yeej tseb zaub nyuj tag, tshuav qhov niag hauv plawv no ces pheej xav tias yuav muab cog tsawb no yom, tab sis mas qhuav qhuav thiab zoo nkaus li tsawb kuj tsis tshua zoo ces tej zaum rov qab muab tseb zaub nyuj rau. Tim no hlawv teb, tshav deb deb thiab tshav kub kub tsis paub tias yog leej twg li. Tshav kub tiag tiag. Tsis muaj duav li, tsis kub li, rau qhov tias tsis muaj duav li yom. Lam muab hlawv hlawv ua dog dig rau khiv nplua tsis hlawv na. Tej no mus ces tej me nroj rog xyoob ntoo pib hlav los lawm. Xyoob nplooj ntoo ntsuab xiab xiab pib paj hauv tsav tag dawb vog qhov txhia qhov chaw los. pub caij ua noj haus lawm tiag tiag li nawb. Kho siab tshaj plaws li lawm. Rooj teb no mas kho siab tshaj plaws li nawb. No ces tuaj tom teb os, tuaj mus ncig ua si saib teb thiab nawb. Teb no ces ob peb xyoos nram ntej ub ces wb muab cog nplej ua nplej tab sis tau peb xyoos no ces muab cog zaub nyuj xwb lauj. No ces hlawv teb thiab na, hlawv tag ces hlawv pem no. Tag tag hlawv ces hav nqeeb mas muab ceem tiag tiag tab sis mas kuv ntshai hluav taws kuv tsis nco qab thaij nej saib. Rau qhov tias hav nqeeb nrov rhev hub ces tos nco txaus ntais ib tag ntuj hub ces tsis pom kev li. No ces hlawv teb na. Loj loj tiag tiag, muaj peev tiag tiag. No xwb. Kuv ua thaj tsam deb deb li 100 mev rau nram no tseem ntaiv thiab. No yog tab laj mus phom xais, tab laj mus phom xais dhau sawv ntxov. Sawv ntxov ces hnub no hnub tab laj na. Ntau yam kawg nkaus li. Xa los, tees. Koj ntsia saib tab laj. Quaj ni los xwb lawm. Quaj qhov ni lawm tom. Nej cov txiv nej muaj ib lus cas? Cov loj. Tuaj yuav khoom tab laj tsis muaj npaum chij hu na. Hauv no yog tom no tom tab laj tom tshav khuam, hauv no yog ntej hauv tab laj lawm. Ua mis maj khen npa? Mis maj khen na? Maj na, mas khib huj de mis pas? Khais lus hab lawm? Lawv khais pes lus pas? Npaj dab khais a? Muaj dab ua cov khais hab lawm? 50 phav na. Xij au pais tag hab mas heej ki. Xij tag hab ki no na. An au xab hab pub no mas au. Mas thab naj los. Dab, pub no mas au na. Cov khib hu ib yam nkaus thiab. Ntawd yog hauv tab laj ne, sab hauv los na. โทรศัพท์นี่จะไปต่างประเทศเลยนะ ของไทยมันยังทัก Thiab taub hau tsav, taub hau tsav. Los yog tab laj mus phom xais, tab laj mus phom xais thaum sawv ntxov. Sawv ntxov ces hnub no hnub tab laj na. Ntau yam kawg nkaus li. Xa los, tees. Quaj ni los xwb lawm. Quaj qhov ni lawm tom. Nej cov txiv nej muaj ib lus cas? Cov loj. Tuaj yuav khoom tab laj tsis muaj npaum khib hub na. Hauv no yog tom no tom tab laj tom tshav puam, hauv no yog ntej hauv tab laj lawm. Ua mis maj khen pab? Mis maj khen na? Maj na, mas khib hub ne mis pab? Khais lus hab lawm? Lawv khais pes lus pab? Npaj dab khais a? Muaj dab ni ua cov khais hab lawm? 50 phav na. มีแต่เบอร์คักเลย 5 พันน้อยๆ เดียวได้จับ สิเอาไปตั้งให้มันแห้งที เออ แห้งคักเลยนะ สิฝากให้พี่น้องนะ อันเอาสักหน่อยให้เดี๋ยวน้องมาเอา เออ มันเท่านั้นแล้ววะ หมดที่ละ เด้อ เดี๋ยวน้องมาเอานะ Khib hub ib yam nkaus thiab. Ntawd yog hauv tab laj ne, sab hauv los na. โทรศัพท์นี่จะไปต่างประเทศเลยนะ ของไทยมันถึงหัก Peb paub tias kuv ua nqaij os na, qhov no yog kuv ua nqaij os na. Kuv ua nqaij os kuv tseem rau ib co qhiav no yom, qhiav qus no yom. Qhiav qus no rau na. Qab tas zog li lawm, qab qab tas zog li os. Yus ua yus noj mas yus txawm ua tau zoo no xwb mas yeej qab qab rau yus tas zog na. Yus noj tom tab laj ces lawv rau pees nuav ntau tas zog ces koj noj tag koj sab sab thiab. Xyov lawv ua li cas xyov koj puas xav noj, yus ua yus ces yus txawm ua zoo thiab yus ua huv huv ces yus noj tau qab qab siab os. Ces no na, nqaij os ua rau cov qha, cov qhiav, qhiav tooj qeeb na yom, qhiav qus na yom. Ntxim qab tshaj na. Ces no yog ib co qha na, cov qha no ces lus Hmoob ces hu ua qhiav qus na yom. Peb mas peb hu ua qhiav tauj nqeeb na yom, qhiav tauj nqeeb na tab sis mas ib txhia lawv hu tias qhiav dev, qhiav rau nqaij dev nqaij aub yom, thiab qhiav qus. Ib txhia lus Nplog no ces lawv hu ua hais tias qha no na. Ces no kuv cog lawm ntau tas zog ntug tshaj plaws li lawm, khawb ib tsob mas, koj khawb kiag ib tsob no mas nws twb yeem tau txog li tias ib hnab tsaj dawb na yom, ntug ntug tas zog li. Ces kuv muab tsaug huv tas zog tsaug tau dawb paug na, cov no mas nws muaj ob thwb os. Ib thwb no ces nws yog cov liab liab os, tab sis mas peb sab teb chaws no no ces xuaj lam yog lawv nyiam noj cov dawb no yom, lawv tias cov dawb no ces nws qab dua thiab nws tsw qab dua no na. Ces noj cov dawb no ces nws tsw qab tas zog ces kuv muab coj los mus txhoov li no ziab ziab kom qhuav qhuav zoo nkauj kom nws dawb paug no na. Ces kuv yuav muab xa mus rau kuv tus nyab na. Xa rau kuv tus nyab nyob rau pem sab tim ub. Nws kuj tias nws coj mus khaws cia rau ntu ice yom tau noj tej no na. Ces yog nej leej twg ho xav noj no los nej tim tauj rau kuv, kuv mam li ua rau nej na. Yuav lawv tws nyiam nyiam li no ziab ziab kom nws tsw qab kom nws qhuav qhuav nws qhuav lawv paug xwb dab rhuv xwb. Ces mam li muab xa rau nej os. Ces coj tso hauv tus ice ces koj coj noj, koj coj ua ub noj los yeej tau, koj rau nqaij los ua qhov pub tej los no los nws yog qhov yooj yim rau koj na. Thiab yeej yog yam es yus noj tas mus li na cov no na. Tag kis no ces ua tshais noj mus tab laj los ces ua tshais noj lawm tsis muaj tsis noj li. No ces ncu nqaij os. Kawg kuv muab lauj kaub nyiam lauj kaub ua tom teb nyob tom teb no. Kuv tus tub tseem muab dua qab lauj kaub no tag coj los hau nqaij os rau nej saib os. Lawv lauj kaub no los yus mas khuv xim tshaj plaws li. Lub lauj kaub no ces yog yus lub lauj kaub, thaum yus los ua neej yus muaj lub lauj kaub no siv ua zaub na yom, muaj lauj kaub no siv ua zaub thiab. Muaj ib lub rhaub dej thiab mas yus ntuj khuv xim tshaj plaws li, txawm nws phem phem tag no yus tseem hlub hlub tas zog, nws tseem yog yus lub lauj kaub ua rau qab qab tas zog. Hau nqaij os teb no ces tej zaum tshav yuav kub thiab os, tej no ces qhuav qhaws xwb na. Lub vaj thiab taub hau tsav, taub hau tsav. Es kuv coj nej mus qhia tias kuv cog li cas yom, peb teb chaws no cog zoo tas zog. Es kuv cog ib tsob rau tom no, kiag tom qab hoob nab tom cov pob zeb dub dub tom no. Loj tiag tiag li, kawg loj thiab zoo tiag tiag li. Tawg paj lub sij hawm nws tawg paj mas cov paj ntawd mas Nplog nyiam yuav tas zog thiab na. Tab sis mas nyob ntawm qab hoob nab ntawd ces ntug thiab zoo dhau loj dhau ces ntxhov dhau ces muab txiav muab rho ces neeg tuaj thov cog ces muab rau lawv cog lawm. Ces thaum ntawd kuv cog ib tsob kiag ntawm no. Thaum ntawd mas tej no nws tsis tau zoo no yom, ces nws tseem fab fab ces ua ua vaj no ces kuv cog kiag ntawm cov hauv paus ncej no mas zoo tiag tiag thiab lauj. Kawg hais tias loj tiag tiag li. Ces muab rho lawm, cov phooj ywg tuaj thov noj ces muab rho faib rau lawv cov noob tim hoob kas lawm na. Ces tam sim no muab tej no ua nkuaj qaib nkuaj os tag ces muab rho tag ces do dus li no tiag. Es kuv coj nej saib phaj pem ntug vaj no ces zaub txhwb lawm, zaub txhwb thiab dos. Lub caij no ces twb lub 4 hlis rau lub 4 hlis ntuj os. Es tsis muaj dej ywg ces ua tau me me li no xwb. Zaub txhwb tseem mos tas zog na, zaub txhwb tseem zoo na. Zaub txhwb no tab tom qab zog, zaub txhwb no mas koj tsuas yog xav phob tias koj rau nyuag quav qaib quav os na yom, ces yug dej ces nws zoo li no kawg li na. Tab tom qab qab kawg lawm tab sis ua tsis laib ntau lawm rau qhov tias tsis muaj dej ywg lawm, lub caij no ces qhuav qhuav tsis muaj dej lawm. Ces qhov no yuav muab cog pob kws, yuav muab tej no laij es cog pob kws kuv niaj xyoo cog. Ob peb xyoo nram ntej mas tej no kuv cog qos nkaus na, cog qos ntoo ib yam pem tej no, lawv tej no. Tab sis cog cog tau ntshe tau ze 10 xyoo yom, ces hnov tau tias cov qos no nws ntug thiab, koj nws yeej ntug ntag. Tiam sis nws ntug luaj kiag kuv sab caj npab no, ntug kiag tias luaj kuv sab caj npab no ces nws lwj tag lawm. Ces nws cia lwj tag nrho li ces ua siab tsis cog ces muab cog pob kws. Ces kuv niaj xyoo cog pob kws, cog qhov pob kws no, cog qhov nyuag av me no los koj tu zoo ces pob kws pha no ces nws zoo zoo thiab. Ces tuaj heev koj ntais pub qaib tej thiab na. Ces no yog qhiav, tsob qhiav tib si thiab nkawd muab hlawv lawm. Tsob qhiav qha na, tsob qha es no nag hmo khawb, ces nws tseem hlav tuaj, hlav tuaj mas ntshe puv nkaus thaj no thiab na. Ces nag hmo ces khawb tsob no, khawb tsob no ces tau ib hnab tsaj dawb nkaus ntau tiag tiag li, ntug tiag tiag li na. Ces khawb tsob no ces tseg tsob nram no. Cov no mas nws ntug ntug tas zog li lawm. Tej no, cov no ces khawb ces tob tiag tiag, koj khawb tag nrho ces nws dawj hlo, dawj hlo tag nrho caj no thooj no ces tau ntau tiag tiag, ib hnab tsaj nkaus li no cov no na. Ces cov tom no los yog tib si thiab, tseem muab qhab nyem cog raws vaj. Tej no los yog tib si thiab lawm. Yus cog tej no kom yus thaum yus noj los yus rho hlo rho los xwb, thiaj tsis tau tshwm nyiaj yuav. Tej no los yog tib si thiab, lub caij no ces yuav hlav, lub caij no tuag tsuag thiab. Muab txiav no kom nws hlav, nws hlav ces nws yuav ua kaus, nws yuav tawg paj tuaj na, nws yuav txi txiv lub caij no mus na. Thaum twg nws hlav kiag cov kaus no mas cov kaus no mos tas zog mas zoo coj mus hau ua xu phav tas zog. Seb tuaj tej tug kaus phav li no, li no, tab tom tawg kaus no na. Cov qhiav no, qhiav dawb na lawm. Cov no yog cov qhiav dawb qab qab thiab loj loj tas zog. Nws tsis yog cov qhiav liab na, nws muaj ob thwb, ib thwb qhiav dawb ib thwb qhiav liab. Ces yog qhiav dawb no ces zoo nkaus tib neeg nib nyoos noj tshaj qhiav liab na. Ces tom no los yog thiab, tsob no los yog thiab na, tsob no los yog thiab. Tom tej no cov no los yog, cov hauv paus no los yog tag nrho thiab. Cov no ces yog cov qhiav dawb tag nrho thiab na. Ces ntawm no los yog thiab, tsob no los yog thiab, muab txiav tag nws tuag tsuag tag lawm no na. Ces yuav cog rau qhab nyam rau ntug vaj no kom ntau ntau rau na. Tsob ntawm no no ces kuv cog xwb thiab, los cog xwb. Tsob no ces kawg nws txi txiv tas zog, lub caij no mus ces nws tawg paj nws txi pem na. Es cov no lus Nplog ces lawv hu ua txiv maj mas kos ne yom, nws yog cov liab liab tej lub loj no na, liab liab loj liab liab no nws ua nplai ntawd phua noj hauv, nws muaj cov nab cov ntsis, cov lub hlwb hauv tej co ces nws liab liab, tej co ces nws dawb dawb no yom, tab sis tsob no tsob dawb na. Tiam sis nej leej twg paub no ces nej pab qhia tias tsob no npe Hmoob hu li cas no, cov txiv no kuv tsis paub npe Hmoob, kuv tsuas paub tias maj mas kos no na yom. Txi hov, tsob no mas nws tau txi tuaj mas nws txi hov ncw tiag tiag na. Nws xam maj txwv liab qas vog rau ub rau no li no. Xyoo no, xyoo no hlav ntau tshaj txhua xyoo thiab. Xyoo no mas hlav ntau tas zog na. Ces tsob no lawv hu tias maj mas kos no, ces leej twg paub tias npe Hmoob es saib lawv hu li cas no ces nej pab qhia tuaj na. Tsob ntawm no no ces nws yog ib tsob tshuaj na yom. Tsob tshuaj no no ces raws li kuv kev siv mas yog nws mob leeg yom. Nws zoo leeg na, nws zoo leeg, koj mob mob leeg, koj tej tes tej taw tej o o los yog tias nws mob mob leeg, ntxeev leeg tej na, es nws cia li ntxeev leeg tej, mob mob koj tej taub qab, mob mob koj tej ceg, mob koj tej no qho nqaij thiaj vaj tias nws ntxeev leeg, nws sav leeg tej na yom. Es koj muab tsoo coj mus xwv qhwv na, xwv qhwv zoo tiag tiag li no tsob no na. Koj xwv kom kub kub es kom sov so koj qhwv kom koj mloog yuav luag yuav luag tsis tau na, es nws mus tua nrog koj tus mob lawm na. Mas koj qhwv li plaub tsib hmo mus ces koj yeej hnov kiag tias koj tus mob ntawd xyov nws zoo nws thaum twg, nws ntaug kiag nws sib kiag li na tsob no na. Ntxim tsob no mas ntxim zoo tiag tiag na. Tsis tag ntawd los lawv cov laus kuj tias nws zoo rau cov es noj phim nruab hlis thiab no yom. Phim nruab hlis ces coj mus ua xyaw nqaij qaib noj thiab no, cov no na, coj ua xyaw nqaij qaib noj thiab lawv kuj hais ntawd, tab sis kuv kuj tsis tau muab xyaw noj dua thaum lub sij hawm tias noj phim nruab hlis yom. Ho ib qho ntxiv lawv kuj tias zoo rau cov mob plab zawm liab na yom, mob plab zawm liab koj de kiag peb lub ntsis coj mus tsau dej kub haus na ces nws kuj zoo pab tau cov neeg zawm plab liab zoo tshaj plaws thiab no na. Cov no yog qaub ya, ib txhia lawv hu tias qaub quav yeeb, qaub deg na yom. Xub lais yog nws nyob tom hav zoov, kuv ntshaw ces kuv coj los cog xwb lawm, kuv mas kuv ntshaw tshuaj na. Rau qhov tias yus yog tus neeg thiaj tias yus muaj mob ces yus hnov tau tias yam tshuaj twg yus siv zoo ces kuv yeej yuav tsum coj los cog na, coj los cog kom ciaj rau kuv siv, txawm tias leej twg yuav siv tsis zoo los xij, tsuas nws zoo rau kuv xwb no ces kuv yeej hlub hlub tas zog na. Es yog tias leej twg muaj mob no los nej kuj nrhiav los siv seb puas ntxim rau nej na. Thib no kuv ho yuav los neb nam tsob no qhia rau nej. Tsob no ces nws zoo zoo tas zog, tab sis lub caij no ces nws qhuav qhuav yom, thiab lub caij tuag tsuag ces nws zoo no na. Nws zoo li no. Tsob ntawm no no ces tsawg tsawg leej cog thiaj ciaj na tsob no na. Tsob no tsis tau txhais tias leej twg cog los ciaj os, tsob no mas nws xaiv xaiv tswv cog na. Tej txhia neeg cog tsis ciaj, tej txhia cog tej tug cog thiaj ciaj xwb. Ces tsob tshuaj no nws txiaj ntsig ntawm tus tshuaj no no mas thiaj vaj li tias khawj siv no yom. Cov tib neeg txha dam na, txha dam txha lov, lawv yeej tias tshuaj pob txha qav no na yom. Rau qhov tias nws kov kev ntawm lub tshuaj no, tsob tshuaj no nws kov kev tib neeg paub tias nws zoo tshuaj no ces yog no lawv mus txhom qav na. Ces lawv muab qav dam ceg rau hauv pob tawb na, ces mus raws ntug dej ces tsis paub tias xyov yog nplooj dab tsi, xyov yog tshuaj dab tsi na. Ces muab de zaws coj los mus ntsaws lub pob tawb tag rau hauv na yom. Ces ib chim ces qav khiav tag na, qav cov ceg ntawd nws rov qab sib txuas tag, qav khiav tag lawm ces lawv thiaj hu tias tshuaj pob txha qav no na. Ces tus tshuaj no ces yog ib tug tshuaj txuas txha es txha lov txha tawg na cov phooj ywg sawv daws. Tsob tshuaj no mas kuv ntseeg tias tej zaum nej yeej pom pom thiab los yog nej yeej muaj muaj thiab, tab sis mas tsis paub nej kev siv thiab nej siv cas. Tab sis tsob tshuaj no ces kev siv ntawm tus kws tshuaj no thiab peb coj los siv no ces yog siv rau tus tib neeg tus tsiaj los kuj xij, nws yog pob txha dam pob txha lov. Es koj muab tsoo tsuag xwv qhwv na, koj xwv tsis dhau peb hmo xwb ces tus txha ntawd txuas tau na, tus txha ntawd txuas tau, tus txha ntawd khov tuaj, ces tus pob txha ntawd nws rov qab no sib cob tau, nws txuas tau nws txha na yom. Ces lawv thiaj hu tias tshuaj pob txha qav no na. Ces thiaj coj los cog rau ntawm no tau siv os. Tshuaj zoo li no na. Nws kuj yog qhov pab tau rau txhua tus tib neeg txoj kev phom sij. Peb neeg nyob ces paub no yeej tsis paub tag kis li na, es yus cog coj los pov hwm rau yus tus kheej xwb, txawm leej twg yuav ntseeg tsis ntseeg los yus ntseeg ces yus cog rau yus xwb. No mas nws zoo zoo nws nplooj tsis cov, tab sis no ces cov caws caws zoo no yom, ces peb nyob rau sab Xeev Khuam ne nws raug raug tes. Nws raug raug tes, los tes loj loj ces cov no yog nws tuag tes thiab ces caws no tiag tiag nws tsis caws no, nws zoo zoo nkauj tab sis nws hauv no xiav xiav ces nws yeej zoo na tsob no na. Leej twg ho nyob rau nej teb chaws leej twg ho muaj no los sim coj los cog thiab, coj los cog rau vaj rau tsev tau siv dua ib qho cas pes tej no yom. Ib leeg paub ib yam tias nws zoo ib yam tab sis yog koj paub yam twg los koj kuj siv rau yam ntawd. Ho kuv paub yam no los kuv ho siv rau yam no. Kev cog tshuaj no ces nws yeej tsis txhaum thiab, thiab kev tej neeg kev koj qhia tshuaj no ces yeej tsis txhaum na. Rau qhov tias nws tsis ntxim tus no los tej zaum nws kuj ho ntxim tus tod, nws kuj muaj qhov txiaj ntsig pab rau tus tod thiab no na, cov no na. Lwm lwm yam los ib yam nkaus thiab. Hnub no ces mus kev deb lawm, tuaj tej kev no mas qab tauj mas ntau tiag tiag. Sij hawm no ces ib txhia lawv teb tag, ib txhia ho tseem luaj teb thiab no. No ces yog lub 3 hlis ntuj nrab na, yuav mus rau lub 4 hlis ntuj no na. Teb chaws no thoj qos. Txoj kev no, qhov no ces tab tom yuav mus rau Thaj Vias Thaj Thoom na. Teb chaws no mas yog muab hais tiag tiag xwb kuj xis nyob kawg thiab. Lub caij no mas tib neeg ua noj ua haus muaj ntws. Qhov no nram khaj, yuav txog khaj fais fab no na. Tuaj peb tuaj tuaj ces peb tuaj hmo ntuj xwb, hnub no ces tuaj nruab hnub na, rau qhov tias no tsis tau hloov laj tsheb thiab, ces laj tsheb yaig ces lawv tuaj nruab hnub mam tuaj txog Vias Cas mam hloov na. Kev zoo no xwb lawm tab sis txoj no tseem khwv zog. Txoj kev no mas nws phem thiab los tseem kheev zog. Yog nej mus taug txoj kev mus rau Xa Las Phu Khun mus ces cov kev ces cuag cov kev xyoo 75 xwb na. Kev phem tas zog, xyoo 75 mas tsuas xav rau nej tias nws yog kev aiv daj rhuv xwb. Ho tam sim no mas nws tseem heev tshaj cov kev ntawd thiab, ua qhov co nyuj qhov co twm qhov co tsheb xij laus laj xwb. Cov laus laj khiav khiav ces tsheb ces kev ces phem tas zog hlo li. Peb tsis mus txoj tid li, peb pheej lam mus txoj no xwb. Xyov yuav tas li twg tej kev no mam rov qab duab xiab tuaj. Ntshe yuav dhau yus xab mais os cov phooj ywg. Ntshe yuav tag peb tiam neej no, me tub me nyuam tiav seb zoo cas xwb lauj. Qhov tob no tob tiag tiag. Tej kev no mas tuaj hmo ntuj yus tsis pom, yus mas nws tsaug tsaug zog lawm, nej sim tuaj nruab hnub seb. Tob li tob. Tuaj hmo ntuj xa yus mas taub hau mas pom rheev rheev rau pem tej nram tej, yus mas niam tsuas qi muag nti. Txoj kev no kev av ib rab ib rab li xwb, tej kev no na, kev no phem tiag li os. Tsis xav tuaj tej kev no, twb muaj tsheb zoo tsis xav coj tuaj ntsaws tej no li os. Qhov no rau Lav Xaus yog 293 lav. Tej teb puag tim tej no lawv twb tsis tau hlawv, tej no tej hav zoov xwb, tej zaum lawv ua nplej ntag. Thaij no ib chim txog puag nram tej kuv mam rov qab thaij toj dua na. Txog tej zos no, tej zos no nyob rau tus kev no kho siab kawg, ib lub ib lub niam zos me no. No ntshe muaj leej muam dai siab tej no, tej zos ib zos me no, muaj tej me leej muam dai siab tej no lawm, hluas nkauj poob tej no. Tej zos no lam npaj noj xwb, muaj cov ntxhais zoo nkauj nyob xwb. Xab maim no ntshe cov ntxhais no nqis nyob cas tag. Pais pais tsis txog ib zog ces kuv mam thaij rau nej saib, nej cov phooj ywg sawv daws saib na. Cov ab maiv nyob teb chaws no. Tsheb loj thaum. Txog lub zos no thiab, cov zos me hais rau ntu kev no. Ab lawm, tej zaum yus nyob kam ces yeej xis xis nyob yus tab sis cas yus tuaj pom lawv tej zos no mas zoo nkaus li nyob dai npoo nyob tej qhov chaw ntxhab, nyob rau ntu kev no zoo nkaus kho siab tsis xis nyob li. Leej muam dai siab nyob tej teb no. Ai nai. Tam sim no ces pob ntseg log tag, tsis hnov lus li lawm. No ces tuaj mus rau puag nram no. Qhov no nram tsis qis kiag. Poob hav na chaw qis mas tej zam tej no mas hav kuj yem los, hav tsawb los, hav tauj pog lug xwb. Cov rau ntug kev no ces hav tauj puag tim tej roob puag tim tej no, puag sab puag tim tej no ces hav kuj yem thiab. Hav tsawb xwb, teb chaws chaw qis mas ua tau noj. Nej saib tej tsob nyeg no mas zoo tiag tab sis peb teb chaws es toj siab es nws txias cog tsawb twb tsis tau noj. Cog tsawb mas loj tsis tas. Tsawb qe ces ib tauv no ces ib leeg khwv tsis tau. Tsawb liab ces luaj nkaus li nus maiv hais dab neeg no. Yus nyob yus yog neeg ua liaj teb ces yus yuav tau saib xab tham thij ua noj thiab tiag lawm. Luaj nkaus li ntxawm ncej puab ntag. Koj tsum mus nyob thaj chaw kom muaj chaw ua noj zoo ua noj thiab thiaj li nyob tau li teb na. Ho yus neeg ua lag luam no ces yeej nrhiav chaw nyob kom yog qhov chaw nroog loj no ces thiaj nyob tau. Koj nyob qhov chaw tsis zoo ua lag luam thiab koj nyob qhov chaw ua tsis tau noj ces nyob txom nyem li cov phooj ywg. Tsam no kuv lag ntseg dhau lawm. Tuaj txog qhov no hav tauj hav tauj xwb. Lawv teb paj tauj na, thaum ub yus tseem me mas yus mas niam nrwb qab roob qab hav txiav, tam sim no lawv pub txiav pub txiav tuaj txiav tej no, ntshe tsis muaj neeg yuav xwb lauj. Muaj neeg yuav mas tej hav tauj no mas. Thov li no. Txiav tsi. Tej no lawm, teb chaws tiaj nrag no mas zoo ua noj haus tiag li lawm. Me hav xyoob hav tauj hav no kuj yem, me hav zoov mas siab khwb khiv xwb tsis zoo peb teb chaws toj siab, peb teb chaws xeev khuam mas toj roob hauv pes do du hav thuv qhuav qhawv xwb. Ceeb laj pom ib koog hav zoov lawm. Tej no zoo noj haus. Luag yuav mus ua lag ua luam. Tam sim no ces tuaj tshwm kiag Paj Xas puag pem no, twb dhau puag nram Paj Xas tuaj pem no lawm. Tuaj tej no mas kev zoo tas zog cuag thav npluaj no xwb, zoo kev tsheb tshaj lawm. Tuaj pem tuaj mas qhov taub mas nrawm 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 qhov taub xiam hlwb tag li os. Txoj kev no ces zoo li lawv cov nom cov tswv nyob rau yav qab teb zoo nkaus lawv ces xaij kho kev na, lawv tsis pub lawv tej kev pua na. Peb cov nyob pem qaum teb ces txoj kev ces qoj qees ho cuag xyoo 75 xwb, tseem heev tshaj xyoo 75 thiab. Tsheb zoo los yeej tsis xav tsav taug tej kev ntawm li, tsheb lwj tag li. Txoj kev no zoo heev, txoj kev no ces yeej cuag li nyuj nyob txawv teb chaws li thiab os. Peb Nplog teb yog tias peb kho tau txoj kev no zoo zoo li no mus tshwm rau qab teb qaum teb mas ntshe yuav yooj yim rau kev mus los heev, tsis caij nyob hoom li lawm, tsis muaj nyob hoom khiav li lawm. Txhua zaum mas tuaj tsaus ntuj, sab tuaj ces tuaj tsoom dab ntub rau tej no. Tuaj txog kiag tej no ces yog yav 3 moos yuav kaj ntug, 2 moos lawm ces ua rau yus tab tom zoo dab ntub los saib tej no. Naj Xam Kus thiab Naj Qhov Loos Vias Cas. Tom no pais tom Naj Xam Kus, pais tom Nyab Laj lawm. Tom no ces pais Vias Cas lawm. Fo Lis Cwj. Kev zoo kawg kiag. No lawv tseem kho kev mam khiav. Lawv txoj kev no lawv yeej kho tas li, cov nom tswv nyob rau qab teb na, lawv yeej kho txoj kev no tas mus li, lawv tsis pub puas li os. Kev zoo li no mus ti nkaus rau Xas Mas Nas Khej na. Tej qhov no ces lawv the xi mas, the peb tooj, lawv tsis pua yas. Txoj kev mus pem yus lub teb chaws mas phem heev. Kawg qhov tob mas xam mas qawj qeem ua cas ntuj nag tsheb mus tsis tau li ces leej twg mus txhub kev qhov av no rau ces twb nyob ntawm sau cov tsheb los nyiam no. Cov nom tswv nyob tog qab teb no lawv ua kev xaij kho kev kawg na. Cov no tau lawv muab seb kho kev los lawv yog kwv tij pov thawj. Ces kwv tij pov thawj no ces siab kuj zoo tshaj kwv tij Nplog kwv tij Los Tsuas thiab. Pov thawj no mas kuj zoo thiab, pov thawj na, pov thawj zoo tshaj Nplog thiab na. Thaij no nej saib xwb, txhob paub pem Vias mam thaij na lawv na. Nyob li nej tab tom pom no ces yog kuv tab tom hau ntsev na. Kuv tab tom nyoj ntsev os. Cov ntsev ntawm no ces yog cov ntsev uas Nyab Laj na yom. Cov ntsev no ces cov ntsev xom xom es lawv yawm kiag hauv thaj les tuaj na, ces nws tsis tau rau tshuaj, nws tsis tau no lim tej na yom. Ces xuaj laim no ces yog lawv nyiam coj tuaj mus pub tsiaj tej na, pub nyuj pub twm tej. Tiam sis kuv tus hlub nws mob ko taw ces no yuav tau caiv cov ntsev es lawv ua tau tom hoo nkav na yom. Rau qhov tias cov ntsev lawv ua tau tom hoo nkav no ces nws yog cov ntsev lawv qhab xwab tib si thiab lawv yeej rau tshuaj tej na, ces zoo nkaus nws noj ces zoo nkaus li nws haj yam mob na yom. Ces peb thiaj li noj cov ntsev no na. Ces yog cov no ces yog cov ntsev xum, ntsev xum ib yam kuv hais ntawd ces coj los no rau dej rau ces hlais muab nws yoj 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 kom nws ya ces koj mam tsi cov kua rau hauv no, rau qhov qhab tom thib ib kuv tsis nco qab thaij nej saib na yom. Ces koj mam tsi cov dej rau hauv no ces koj mam rov qab rau qhov dej rau koj rov qab yoj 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 ces koj rov qab tsi cov dej ces nws maj mam ya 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 tag na. Ces thaum nws ya tag ces nws kuj tshuav tej niag khib nyiab tej niag pob zeb tej maj mam li tias ib nyuag qab dia tej ntawd thiab na. Ces cov ntawd koj mam muab nchuav pov tseg ces cov no koj ua xab phob cov dej xwb. Koj ua koj tsi xab phob cov dej xwb ces koj mam coj los hau li no na. Hau no ces ib teg ces cov no nws qhov ua ntsev tag los no ces nws dawb paug li cov ntsev thiab nws mos mos tas zog ces mam coj los noj na. Rau qhov tias no cov no ces yus nyoj yus noj na yom, rau qhov cov laus thaum ub ces lawv noj khoom tham mab xaj dua vaj, lawv noj tej ntsev no los lawv noj tej ntsev tham mab xaj ces zoo nkaus lawv kuj tsis tshua muaj mob. Ces los rau xab maim no peb kuj noj ntau tsav ntau yam tej khoom no taj laj los tej nyuag khoom ntsev ub niam no ntsev pees nuas tej ces xws li tias muaj mob thiab no ces nws li nws ho noj cov no ces zoo nkaus nws ho tau zoo nyob na. Ces no thiaj li muab cov ntsev no coj los hau coj los nyoj no na. Luag nam ua thaj nyas xaj ces tej zaum lawv yuav ib cais tias ua cov ntsev no nws yuav zoo li ub li no los yuav noj tsis xab ab los no tab sis yus mab cai kiag hais tias cov laus thaum ub noj tej no xwb lawv twb tsis muaj mob na yom, ces yus tau lam noj li qhov yus xav na. Npaum tsam no tiag ces kuv mam thaij qhab tom toj pais rau nej saib. Cov no ces nws pib ua ntsev na, cov no yog ntsev os. Nws pib khov ua ntsev os cov no na. Ces qhab tom toj pais kuv nyoj tau li cas kuv mam li tso nej saib dua na. No ces tshav ntuj kub tas zog, no ces tsis no na. No ces yog thib 21, 3 hlis ntuj xyoo 2025 los cov phooj ywg. Twb yog lub caij ua noj ua haus liaj teb na. Lub sij hawm no mas qhov twg los qhuav qhuav ncig tas zog lawm, luaj teb hlawv teb tej na. No ces kuv coj nej ncig zos, zos lub zos Noom Huaim no yog nram qab hnub ib kuv twb thaij tau hauv paus ua ntej nej saib sab nraud ces yog sab nraud, sab kev av, sab no ces sab kev yas na. Ces qhov no kawg nkaus rau pem qhov muag pom, ploj ntais puag pem ces pom leej yog Hmoob nyob du lug na. Puav leej yog peb cov Hmoob du lug, dhau plaws pem ces yog Nplog thiab. Ces qhov no ces lawv kuj hu ob lub zos sib txuas yom. Lub pem hu Nas Hoos no na, Noom Huaim, ces lawv ho hu lub pem ua ntej tias Nas Hoos Noom Huaim no na. Cov no ces yog cov paj zoo nkauj tas zog kuv nyiam tshaj plaws li na. Hnub kuv rho coj los cog, coj los cog rau tej ntshav laj kab kom zoo zoo nkauj cov tij laug. Cov no coj los cog raws ntug laj kab rau kom zoo nkauj, hnub kuv tuaj thov coj los cog na. Ces sab tom no ces kuj yog lawv cov paj zoo nkauj tas zog tom no thiab. Pab no mas zoo nkauj kawg li, tawg tau ncw tiag tiag li. Tsis paub tias lwm qhov seb nej hu cas. Cov paj no kuv tsis tau paub tias npe hu cas thiab, thiaj paub tias qhia tuaj na. Xyoo no mas nws ua vaj ua tsev zoo ntws, tsis hais leej twg, niam sib tw ua vaj ua tsev nyob xwb. Cov paj no zoo nkauj tag siab, kuv tuaj de cov coj pem cog, coj pem cog, tag kom zoo nkauj, zoo nkauj tiag tiag li. Tshaj plaws li. Cov paj no mas tag zoo nkauj tiag tiag. Lub caij no ces muaj xyoob muaj ntoo pib hlav, paj hauv tsav twb los pib tawg nrab nrab tas zog. Dhau kiag qhov no pais ces paj hauv tsav twb yuav txi txiv, tus paj hauv tsav twb yuav zos. Muaj tsob paj hauv tsav no nram ntej nrad, tab sis kuv laj pem thaij nej saib los lawm. Kuv los thaij tej no tsom tsom tej no na, paj hauv tsav ces tsob dawb tom no, tsob no. Nkees mus li ces nyob qhov no xwb, tsom tsom nej saib xwb. Ntawm no ces yog paj hauv tsav na. Los dawb no yog paj hauv tsav, paj hauv tsav ntag na. Ua, tshav ntuj nrig kho siab heev lawm. Yus ua noj ua haus mas cas kho siab zim xwb lauj. Yus kho siab zim ib yam los hais xwb. No ces mob tau ib hlis no tsis zoo li lawm. Noj tsis laib tshuaj ces mob tau ib hlis no ces zoo nkaus li tsis xav npais kiag li mas hais tsis tau lus li na. Ces nyob tej zej zog zoo no xwb tiag. Lub zos no ces thaum ub los nyob ces kev av xwb os, txoj kev no ces tseem yog kev av xwb na. Kuv qhov av kuv nyob ces yog qhov no, qhov ntawd ces yuav qhov av no xwb los twb tsis muaj neeg yuav lawm ces kim kim tas zog na, ces wb thiaj li yuav na. Tam sim no mas haj yam kim os, ces thaum ntawd xav yog muab yuav kiag thiaj tau av nyob na. Kuv li av ces txij ntawm tus ncej no, txij ntawm tus ncej no los mus rau tom no na. Tag nkaus cov tav neej no ces yog kuv cov qhov kuv yuav txiav paj los cog rau tej ntug no, cog rau tej ntug no thiaj zoo nkauj na. Kawg tam no nqaim xwb lawv ib leeg ib kab, txaus ua kiag lub tsev nyob xwb na. Nqaim txij no xwb tiag, txij kiag qhov no tuaj tom no xwb.